Shalom, selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban atau pergumulan, kiranya Tuhan memberikan kesembuhan dan pertolongan bagi saudara. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Lau mangaradi rohata memasuki para mingguanta, marendi mahita sian buku endi nomor 112 ayat sada satu ayat tolu. Marhite hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia, na tumompa langit dohot tanoon, amin. Tigordo angka dalani Jahoba, jal halak partigor mardalan disi, alai anggo halak parjahat tarsolan do disi, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan di bata, pargogo naso hatu dosan, nasoka jalana bonar, dialo hodo nagijang maroha,
jala di patimbo hodo na serep maroha, alani i hupangido hami tuho, saramoti hami, asa unang jukat hami, unang ginjang rohanami, alai togu-togu hami marhite-hite tondim, asa unduk serep, tobok jala burju rohanami diadopani halak saluhut, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Marene mahita sian buku ini nomor 188 ayat 2 dohot ayat 5. Tatagihan ma patikni debata imana tar surat sian Galatia bindu 5 ayat sada. Asa saut malua hita umbaena di palua Kristus hita hot mahamu jongjong atong jala unang biolo hamu patuduho ni auga parhato banon ido sahatna atong rapangido gogo mahita sian Tuhanta. Ale Tuhan debata sarpa gogo imahami mangulaho na hombar tupatikmi. Amin. Marene mahita sian buku ini nomor 162 ayat sada dot ayat 4. Tapa unduk be marohata dia dopan di debata lau manapoti dosanta. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala ama para siroha. Dang lomo rohamida hamatiani pardosa. Mulak mamian parjahati itu mandikon dalana. Asa mangolu ibana. Ido dipangido roham. Alani i umbain dipangido hami. Saya sundati matoru-torum asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sudedo sanami. Asa mangolu hami di bagasan asini roham. Saya pargogoi mahami. Asa margogo hami
marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringo tu hasesaani dosa. Ai dangadong imbar nii, ai saluhudo pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akan agabe pintor. Bina ini basa-basa marhite sian asini roha. Inorhoni panubusun na marhite-hite Kristus Yesusi. Na pinajong-jong ni debata bain habangsa. Parasian marhite-hite haporseon di mudarna. Hasangapon ma di debata na dikinjang. Amin. Tabegima pujian sian kur pos pelayanan goa dilanjutkan dengan pujian dari Punguan Naomi.
Mari yang dipaita sian buku yang di nomor 600 sia puluh sia ayat sada dot ayat 2. Tabegi mahatani dibatat turpuk epistel di minggu tak sadarion ima natar surat di buku Matius walu ayat 5 roditu ayat 10 tolu. Matius 5 ayat 8 pasal 8 ayat 5 sampai 13 tajahama marganti sorin. Dungi bogot ma Yesus tu huta Kapernaum jadi Roma tu jolona sada induk ni soldadu mangelek-ngelek ibana ni nama. Dungi ni na Yesus mamamdok ibana ropeau pamayum sahitna. Ai gari au jolma na ni rajaan nama ngarajai soldadu molo hudok tu nasida tu sadui maho yahodo ibana ia tu nasada tuon mau barodo ibana jela ia hudok tu na posongku on mabaen jadi do dibaen. Alai hudok matuhamu torop dona rosogot sian purba don sian pastina gabedongan si panganani si Abraham do si Ishak do si Yakob di harajaon banua ginjangi. Laos didok Yesus mamandok induk ni soldadui lao maho jumpang ho mahombar tu hapor seon mi jadi hipas ma naposoni dina sangobasi ima sahatnya martua do angka tu manggion hatani di bata jalana umpeopsa. Amin. Kita dengarkan kur dari perempuan gabungan.
Marene maita sian buku ende nomor 272 ayat 3 dohot ayat 4. Solukon hati goran mi bain pardahanan mi nang peha porseaoni bain lombu-lombui nang patasai ringgas rohata pehiras Mamarita honda mei bain halolomoi atong sai paralohon mahapor seaon mi di pargogoi debata masih tajom podang tai imahatanai maruli tupaldo sude naso sumurut be Tahati nangkon maha porseon tai songon hitani nangkon di donganta saha porseon di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di debata jahuba ido ama parkukun hasatu dosan natumpa langit dohotanu au porsia di Yesus Kristus anari di debata jahuba iman natimuni simani naga begabian soni turi pergol andorong sobubu ido tuhata silat namate tarpajal di bana di hawana pinar silang natuana bonu toro namola mongolo di aru patuluhon namane tu surgo lahunu sunu simaniba amanai perguna suatu dosa di sima ibana paima mungsu butu alak namun dohotan au porsian perbadia cara alun sadahurian abadia Uri hato panihara Kristus akan abadi. Do ti asalnya dosa. do detai mando Mula mangulu sebelah. Do tinggalu nasara dosa. Amin. Tabeki ma pujian kor sian ama Ebenezer.
KBG Ma Tinting. Shalom. Selamat hari Minggu Madihita. Warta Jemaat Minggu 13 Agustus 2023. Topik Gabe Pasu-Pasu Marhite Panupahion Nilebata dalam bahasa Indonesia, menjadi berkat di dalam Tuhan. 1. Nama minggu kita hari ini minggu ke-10 setelah Tritinatis. Artinya ketritunggalan Allah. 2. Statistik 2.1. Jemaat pindah. Pada hari ini Minggu 13 Agustus 2023 telah pindah Jemaat Victoria Novia Boru Sitanggang Ruas Naposo, wilayah Filipi. Alamat BTN Bakolu, Blok A1 nomor 7, Sungguh Minasa. Pindah keanggotaan menjadi Jemaat GKI Nurdin, Jakarta. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya di tempat yang baru. 2.2 Baptisan. Pada hari Minggu 20 Agustus 2023 yang akan datang, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan sakramen baptisan kudus kepada anak-anak. Kepada orang tua yang hendak membawa anaknya ke dalam baptisan kudus, agar mendaftarkan ke sekretariat gereja dengan membawa fotokopi akta kelahiran jika sudah ada. Bagi yang bukan anggota jemaat HKBP Makassar, agar membawa surat keterangan dari gereja asalnya. Pastoral Baptisan Kudus dilaksanakan pada hari Sabtu 19 Agustus 2023 pukul 10 WITA. 3. Dewan Koinonia, PA Seksi Ama dan Perempuan Seresort Sulawesi Selatan. Pada hari Kamis 24 Agustus 2023 yang akan datang, Seksi Ama dan Perempuan HKBP Seresort Sulawesi Selatan akan mengadakan PA. PA dilaksanakan di HKBP Tamarunang, masuk pukul 17.30 WITA. Dihimbau kepada seluruh Seksi Ama dan Perempuan Seresort supaya menghadirinya. 4. Dewan Marturia, 5. Dewan Diakonia. Gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Sesuai hasil rapat Huriah HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan tanggal 11 Desember 2022, salah satu program Dewan Diakonia mengadakan aksi gerakan Rp2.000 untuk membantu keuangan pos diakonia. Dengan ini kami mohon supaya jemaat untuk tetap membantu keuangan pos diakonia dan dapat kita masukkan dalam kotak yang disediakan di pintu masuk gereja. 6. Kesekretariatan. Pada hari ini, Minggu 13 Agustus 2023, kita mengantarkan persembahan ke depan altar dalam amplop untuk pos pelayanan goa. 7. Pelayanan. A. Ibadah kebaktian wilayah. Kebaktian wilayah masuk pukul 19 WITA. Wilayah Roma. Hari Selasa 15 Agustus 2023 di rumah keluarga Amang MV Nababan, Inang Diakones E Borusinaga. Alamat di gedung sekolah minggu. Wilayah Filipi. Hari Rabu tanggal 16 Agustus 2023 di rumah keluarga Amang Situa PRM Sinaga, Inang R Boru Tambunan. Alamat BTN Bakolu, Blok B4, nomor 14. 8. Pengumuman. A1 menyaksikan iman. Pada hari Minggu 3 September 2023 yang akan datang, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan ibadah menyaksikan iman kepada anak-anak pelajar SIDI tahun pelajaran 2022-2023. Sehubungan dengan itu akan dilaksanakan 1. Ujian tulisan hari Sabtu 12 Agustus 2023 pukul 15 WITA.
2. Ujian lisan hari Minggu 13 Agustus 2023 pukul 15 disaksikan orang tua. 3. Retreat hari Sabtu dan Minggu 26 dan 27 Agustus 2023. 4. Gladi resik hari Sabtu 2 September 2023. Tuhan Yesus memberkati anak-anak yang akan menyaksikan iman. A2. Perayaan HUT Kemerdekaan RI ke-78. Pada hari Kamis 17 Agustus 2023 adalah hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ke-78. Gereja HKBP Makassar akan mensyukurinya dengan melaksanakan upacara pengibaran bendera yang akan diikuti oleh seluruh jemaat. Dilanjutkan dengan penyerahan penghargaan bagi anak-anak jemaat yang berprestasi, kegiatan olahraga, dan acara hiburan. Upacara dimulai pukul 10.30 WITA. Diharapkan kepada peserta upacara 15 menit sebelum upacara dimulai sudah berada di lapangan upacara, berpakaian nuansa merah dan putih dan memakai ulos. Tempat upacara di Sopo Talenta. Merdeka. A3. Tok-tok ripe perbaikan atap dan plafon gereja Bolon. Sesuai hasil sermon Parhalado tanggal 21 Juli 2023, hal dana untuk perbaikan atap dan plafon gereja Basa Batak, sampai saat ini belum semua jemaat memberikan kewajibannya atau tok-tok ripe. Oleh karena itu, dengan ini dihimbau kepada jemaat kiranya dapat memberikan tok-tok ripe untuk perbaikan atap dan plafon gereja Bolon tersebut. Adapun tok-tok ripe yang disepakati Parhalado adalah minimal Rp500.000 per keluarga. A4. Janji iman untuk lahan parkir gereja. Berhubung janji iman untuk lahan parkir gereja masih ada yang belum melunasi atau kredit, dengan ini dimohon kepada jemaat yang saat ini belum melunasi janji iman tersebut agar segera melunasinya, berhubung sertifikat lahan parkir sudah mau selesai dan gereja harus melunasi ke pemilik lahan parkir. A5. Pelantikan panitia pos pelayanan goa. Pada hari ini Minggu 13 Agustus 2023, pelantikan panitia pos pelayanan goa, adapun panitia yang akan dilantik adalah sebagai berikut. Penanggung jawab Amang Pendeta Rich Johnson Simamora. Penasehat 1. Amang Situa PRM Sinaga. 2. Amang J Sinurat. Ketua Amang MP Sibarani. Sekretaris Amang Calsit MH Hasibuan. Wakil Sekretaris Inang Calsit Nyonya Ede Girsang EFL Boru Sinaga SPD. Bendahara Amang Calsit Leo Silaban. Humas Area Patalasang dan sekitarnya Amang Calsit Tolopon Haris EL Tobing Eskom. Area Batangkaluku sampai dengan Ulhas dan Balang-Balang Amang A Sigalingging. Area Aspol, Bakolu Poros dan Palangga Kota Goa Amang R Aritonang. Area Minasa Upa, Pau-Pau, Tun Abdul Razak, Samata, Amang Erwan De Girsang. Area Pakato dan Malino, Amang Sansui El Sihite. Pelantikan akan dilaksanakan setelah khotbah. Tuhan Yesus memberkati. A6. Jadwal dan kegiatan tahun profesionalisme. 1. Sabtu 2 September 2023 pembinaan NHKBP. Sabtu 2 September 2023 seminar keluarga Pak Sutri. 3. Sabtu 16 September 2023 kegiatan diakonia yaitu 1. Donor darah, 2. Jalan santai dan senam bersama, 3. Pemeriksaan kesehatan. 4. Kamis 28 September 2023
Motivasi untuk peningkatan pelayanan, yaitu 1. Perlombaan KOR antar wilayah dan pemilihan dirjen terbaik. 2. Perlombaan vokal solo antar wilayah. 5. Minggu 8 Oktober 2023. Pesta Huria dirangkaikan dengan Parheon Ama dan Perempuan. A7. Siswa-siswi dan mahasiswa-mahasiswi yang sudah menyerahkan nilai raport dan IP dapat kita baca di warta kita yang sudah mengumpulkan sampai tanggal 16 Agustus 57 orang. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1. Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang, KR Boru Simanjuntak. 2. Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor, JG Boru Manulang. 3. Nona Parulian Boru Pasaribu. 4. Inang Nyonya Situa G. Manurung M. Boru Sinurat. 5. Amang Aha Manurung. 6. Inang Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. 7. Inang Nyonya Tes Tanggang N. Boru Tabarat. 8. Inang Nyonya Situa Kagultom CH Boru Pardede. 9. Inang Nyonya Situa T. Saragi N. Boru Panjaitan. 10. Inang EJ Sitorus C. Boru Panjaitan. 11. Inang Nyonya V. Silaban Boru Pakpahan. 12. Amang M. Tambunan. 13. Inang Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir. 14. Inang Nyonya Situa H. Simanungkalit SE B. Boru Tampu Bolon. 15. Inang Pendeta Dr. SRH Boru Siagian MTH. 16. Amang Insinyur M. Simatupang. 17. Inang Nyonya R. T. Sihaan P. Boru Siagian. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. C. Jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 14 sampai dengan 20 Agustus 2023. Ulang tahun pernikahan remaja sampai dewasa ada 11 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 2 anak. Ulang tahun pernikahan ada 3 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. F. Jadwal pemakaian gereja. E. Jadwal pemakaian gereja. F. Jadwal pemakaian Sopo Talenta gedung sekolah minggu dapat kita lihat di warta kita. 9. Bagian keuangan juga dapat kita lihat di warta kita masing-masing. Demikian warta jemaat bagi kita hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Marini mahita sian buku ini nomor 500 ada laus tapasat mak pelianta pelian 1A 1B dohot pelian 2. Sardi togu Jesus tondi kinagalei asa unang beal ganggu di panogu onai maradi andorohaku molohu haposi nang sitanon ipasonggop sa jonok do Tuhani nang sitanon ipasonggop
sa jonok do Tuhan ki. Sai diiring-iring Jesus au nagale si tutu ditukoli dolakaku di parmudu au burju mola loja au mardalan nama heu tondiki lehonon naik natio sian batu mamaki lehonon naik natio sian batu mamaki. Sai di togu Jesus au di par porsiani pai masa tau tu surgo ima ingananai jala ida oku sogot panogu nai dia puji aku haholongon nitu hatai dia puji aku haholongon nitu hatai dia sai di togu Jesus tondiki nagalei asa unang beau ganggu di panogu onai maradi andorohaku molohu haposi nang sitanon di pasonggok sai jonok do Tuhani nang sitanon di pasonggok sai jonok do Tuhani sai diiring-iring Jesus au nagale si tutu ditukoli dolakaku di parmudu au burju mololo jau mardalan nang maheu tondiki lehonon naik natio sian batu mamaki lehonon naik natio sian batu mamaki. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangarajai hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas makamanga kainang hata ni debatan anang taripar dihita di minggu tasadarion di minggu pasapuluhan setelah Trinitatis imana tersurat di Sada Musa 30 ayat sada 1 ayat 5.
Sada Musa 30 sia ayat sada sahat tu ayat 5 hujahama di tonga-tongata tapai hutihutma. Si Joseph dijabuni si Potifar. Alayang ko si Joseph terbuat do tua tu Mesir gabe Roma si Potifar wakil ni Raja Parao si Raja yakana posona halak Mesir manuhor ibana sian halak Ismail aka napatuaton ibana tusi. Saya didongani Jahuba do si Josepi gabe jolma na mertua ibana. Saya dibagas ni rajana halak Misiri ibana. Jadi dung diida rajanai na nidonganan ni Jahuba ibana jala ditupak Jahuba sudi na niula ni tangan nai. Jadi lomo marohani rajanai mida si Joseph gabi parhaladona ibana jala dipabakit ibana gabi siramoti jabuna jala sudena di ibanai dipasahat do tutangan ni si Joseph. Jadi olat ni na pinabakit nai ibana bahen siramoti jabuna rodi sudina di ibanai di pasu-pasu Jahuba mabagas ni halak Misri ala ni si Joseph menjadi ditupak Jahuba sasude na diibanai dijabu dohot di balian. Ido sahatna tapi saya bacakan dalam bahasa Indonesia Kejadian 39 ayat 1 sampai 5. Adapun Yusuf telah dibawa ke Mesir dan Potifar seorang Mesir pegawai istana Firaun kepala pengawal raja membeli dia dari tangan orang Ismail yang telah membawa dia ke situ. Tetapi Tuhan menyertai Yusuf sehingga ia menjadi seorang yang selalu berhasil dalam pekerjaannya. Maka tinggallah ia di rumah tuannya orang Mesir itu. Setelah dilihat oleh tuannya bahwa Yusuf disertai Tuhan dan bahwa Tuhan membuat berhasil segala sesuatu yang dikerjakannya, maka Yusuf mendapat kasih tuannya dan ia boleh melayani dia. Kepada Yusuf diberikannya kuasa atas rumahnya dan segala miliknya diserahkannya kepada kekuasaan Yusuf. Sejak ia memberikan kuasa dalam rumahnya dan atas segala miliknya kepada Yusuf, Tuhan memberkati rumah orang Mesir itu karena Yusuf, sehingga berkat Tuhan ada atas segala miliknya, baik yang di rumah maupun yang di ladang. Demikian firman Tuhan. Dihamu kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus, sudido hita marningot jala mabigi jala boto barita taringot tu si Joseph, si Yusuf, na di gadis haha anggina tu halak Ismail peparan Ismail gabe dibuan sahat tu tano Misir. Jala taingot do latar belakang na bahasa ibana di gadis ala adong kecemburuan ni haha anggina manang adong kecemburuan ni namar nida dohot no bigi bahkan nanaing rap dohot ibana ala haha anggina mabege sian nipina nakon gabe ibana naudenggan bahkan ibana nau sangap sian aka haha anggina sian dinipinai dohot memang kecemburuan ni haha anggina ala laos tongon dohot natoras nape begitu menyayangi mengasihi si Joseph. Sasitong nadang na dibae si Joseph asa gabi dihaholongi ibana, gabi sahat ibana nipi na pabuat ibana marsoba aka haha anggina. Alai ima cara ni debata, ima cara patuduhon pamiliton ni debata na hinaholongan na si Joseph di perdalanan ni nguluna. Asa di naong di jalo ibana pamiliton ni debata di bana disima gabi masa manang disima gabi jupang kecemburuan kedengkian sian hahang ginai gabi dijual ibana.
Dung dijual ibana, sahat may ibana dibagas ni sahalak na sangap. Mula di bahasa Batak di do wakil ni raja ni halak Mesir na marguar si Potifar. Dung sahat ibana di si dituhor ala dituhor si Potifar ibana di bahay may ibana gabe hatuban na dibagas na. Pangurupi dibagas. Mula di hata na asing jut doy di dok gabi budak di tonga dibagas na. Dijual ibana alay dipakai halak may ibana musi gabi budak di tonga dibagas na tarida madisi na luar biasa penderitaan sa sitong na si taonon ni si Joseph diproses di perdalanan ni nguluna. Dia mua kadongan na hinaholongan. Ahdo na naing sidohonon na taringot tu si naing gabi jamita dihita. Mulak mahita muse tu topik nong jinahani para pewarta nakidyai warta jematai. Gabi pasu-pasu marhite panupahion ni debata. Gabi pasu-pasu marhite panupahion ni debata. Si Joseph na digadis, si Joseph nagabi hatoban, nagabi budak di jabu ni si Potifar, dang olo ibana sumurut, dang olo ibana gabi mundur sian tugas dohot sian ulaw na pinasahat tu ibana. Dang olo ibana gabi minder di aka penderitaan do si taonon ni ibana, alay justru fokus do ibana mangula-ulaw na pinasahat ni tuan na tu ibana. Fokus ibana mangula-ulaw na pinasahat ni tuan na tu ibana. Dihilala ibana do jala dihapor siya ibana do proses na ni alaman ni ibana ima pajowo do pamilito ni debata di ibana siya ni do ibana gabi totong semangat manang fokus mangula tu laon mangula tu persuruan na jinalo ni ibana. Gudang do jolma molo mengalami penderitaan tantangan apalagi soon na nialaman ni si Joseph na digadis ibana diperjualbelikan ibana na justru dibuat ibana budak pasti do gabi seselalu mangula ibana molo ditekan molo diberek kalak molo dibereng Potifar alai yang go si Joseph sia nasa rohana do dipakai ibana sia nido ibana batu duhon dang gabi penderitaan ini menekan ibana dang gabi penderitaan ini mengurangi semangat kerja ibana alai mangula do ibana hobar tu tang jawab do tugas nasahat tu ibana imana ta ide nakin na perjolo sian si Joseph sahalak na pinilit ni debata na jinu ni debata jalan na paduahon sian pangalahon ni si Joseph dibagas ni si Potifar di patuduhon ibana do mabain ulaw na dumenggan tanpa adong disi penilaian manang gabi adong disi kecemburuan ibana di namartabba arta doh sinamot ni si Potifar ayang go dihalak bata kidohonon na rora audu mangula gabi mamora itu dohonon na jalawlo ma gabi asing benon na alayang ko si Joseph manang songod dia pe hasilna manang songod dia pe perbuena manang songod dia pe dampakna di ngodo ni Potifar do keluargana sianido ibanda tetap mengupayakan mangula na dumenggan hobar tu ulaun do penugasan nasahat tu ibana asa di patuduhon ibana do song sahalak na poso ni debata na pinili jalan na jino ni debata jalan na seto tongrap do debata na pinasupasu ni debata song na nidok na nakiditurpui sianido ibana say semangat mangula na dumenggan di tonga-tonga ni bagas ni tuan dang dirina say dipauli-uli dipadenggan-denggan alai justru ahan na perlu diulay ibana na pinatupan ibana dibagas ni si Potifar nong manuhor ibana sian semangat manang sian nasa rohado nguluna dipakai ibana lau patuduhon tang jawab dot ulaun
napatuluhom mamuse na taida di pangalaho manang dingulo ni si Joseph di bagas ni si Potifar. Jol mana mertua ma si Joseph. Ala se di dongani de bata, jala se di pasu-pasu de bata. Justru gabi mardampak do di jabu ni si Potifar gabi pasu-pasu ibana. Ido di dok nakin gabi pasu-pasu ibana di tonga ni jabuna dohot di balian. Mulo di dok di tonga ni jabuna dohot di balian berarti ahana dong di bagasna di pasu-pasu de bata ahana ni ulana manang aha usahana di pasu-pasu de bata marhite kehadiran ni si Joseph. Kehadiran ni si Joseph gabe pataba las niroha di tuan. Gabe pataba las niroha di napuna bagas lau sianido muse ibana gabe dilehon kepercayaan. Gabe porsea si Potifar tu ibana lau mengendalikan sudi artana. Molo istilah na asing jujut do didok si Potifar dang di boto ibana sedia gudang artana, sedia gudang milikna alai si Joseph maboto sudi sedia artana. Ala memang nunga percaya betul si Joseph ala nunga di ida ibana songo dia haburjuonna, songo dia hapadutonna, songo dia ibana lau mangula hobar ditugas do tang jawab na pinasahatna tu si Joseph. Sian natului do hita kamanga kay nang naing mabuat manang naing mangaplikasi hod di bagasan dirita po hado hita tutu boy mampu songo si Josephon di patikiat talo di kondisita nuaing asa tutu hita nang pinilit jalan nang jino ni debata. Iko sadarat tado bahwa sudido hita nang pinilit jalan na jino ni debata gabi na posona. Mula di hati nasing di dok kita adalah hamba Tuhan. Imana ni guaran na panggilan bersama imamat am hidupin na molo di hata hapor siyaw niya dong hata am ala panggilan ni secara menyeluruh dang adong nanggosada molo nang terdidi di bagasan gor ni debata ama anak doktor di Purbadia dia telah terpanggil menjadi hamba Tuhan naposo ni debata sama seperti Yusuf. Jadi sudido hita naposo ni debata di bagasan perdalanat tanuaing di tonga-tonga ni pertiwion ala nang pinilit ni debatahi. Nang peko na dong dohonota secara gerejawi ada panggilan khusus, ada sebagai pendeta, ada sebagai penatua, ada sebagai Bible Pro, diakones dan lain-lain. Tetapi kita semua terpanggil menjadi hamba Tuhan untuk melaksanakan dan melakukan tugas-tugas atau perintah Tuhan, hukum Tuhan di dalam kehidupan kita sehari-hari. Nuaing neng tauji sebagai hamba, wahado hita nuaing menghadapi penderitaan manang tantangan di bagasan perdalanan ninguluta. Salah satu naing dijotu hita asa di bagasan penderitaan manang tantangan natadopi unang gabi tertinggal parsaurata do persuruan di debata di bagasan nguluta ikon tetap berfokus untuk mengula hobar tulomoni rohani debata nang pegudang tantangan do paru kilon natabul. Alam meragam do natabulus tantangan do paru kilo nak kamanga kenang. Song natadok di pertanyaan di arena salpu bisa tantangan natadopi di tonga-tonga ni keluarga ta pari anak konota boy do tantangani dia kaulota sigano pari boy do tantangani di usahata sendiri. Alai boydo ala ragam tantangan natabolus gabe dipengaruhi tantangan ni gabe lupa hita tu debata gabe ta tinggal lomoni rohani debata gabe dang fokus hita tu debata alai contoh na luar biasa nuaing si Joseph manang si Yusuf tunguluta halat na porsea unang gabe didodoni penderitaan ni unang gabi talu hita bayanon ni penderitaan alai justru tetap berjalan tetap melangkah fokus mengula jalan manatap hobar tulomoni rohani debata biarpun penderitaan ni saya totong adupat saya tadok doi suadong jol mana mengurus penderitaan di bagasan nguluna ay suga ditapai hutihut si Joseph ngahun nagadi si bana
Di ban muse budak ibana. Gabe sanga do difitnah ibana, difitnah istri ni si Potifar. HP istri ni si Potifar do nang menginginkan ibana. Gabe justru ido maben ibana di penjara. Alai kekuatan ni ibana setotop berpegang ibana Bartolomeo ni rohani de bata mangulau-ulau ni nampe dijalani ibana segala sesuatu penderitaan di sido gabe bonang ibana gabe haruar do ibana sian penjara gabe raja na luar biasa de ibana mulai di dok raja pai dua di Mesir berarti hampir sarupa mas statusna do si Potifar di tonga-tonga di bangsa Mesir na justru gabe pasu-pasu menyelamatkan bangsa Mesir. Asa ido gabi jamina di hita, molo olo hita melangkah, molo olo hita mangula, molo olo hita patupahun ho Bartolomeo ni rohan de bata, nangpe sian penderitaan, unang sian keputus asaan mangula ulaun di perdalanata di tonga-tonga ni pertibion. Semangat kita mangula ulaun ni alai totong marojahan di bagasan lomo ni rohan ni de bata songon si Joseph. Napaduahon na gabi tugas no tanggung jawab ta, gabi panggilan di hita marhiti tulput jamita di bagasan sedarion. Asa setotong olo hita mengupayakan mabain na dumenggan di bagasan ngudita. Tugas ta do mabain na dumenggan na muli jala tusido hita di jo, jala tusido hita diarakan. Ahana buy ta tanggung jawabi, ahana buy ta ula di bagasan ngudita. Ala di masa nuaing macam luar biasa do hita dipengaruhi alani teknologi na canggion gabi bermalas-malas sian ujian ni danak na tuari duku jahai na budari sude jawaban na sida hubai di suku-suku di si apa dampak negatif dari IT yang begitu luar biasa perkembangannya sebudi na sida madok mempengaruhi jadi malas. Nah, ini dampaknya negatif. Berarti secara umum sudah dibuat 3 penelitian pasti juga gumudang dipengaruhi. Memang ikut dohonot tado alani teknologi na luar biasa mempermudah segala sesuatu di dalam kehidupan ta gabi mabui mak corona malas. Alai halak na porsean nang takas manada penodon ni Yesus dihita gabi na posona hambanya, dia akan selalu berbuat yang terbaik, mengupayakan yang terbaik dalam hidupnya dan akan menyisihkan pada ohon kemalasan siang uduta. Memang sahit malas tarom manuaing na semen grogoti ngulu ni jolm alani kemalasan gabi tumabu ma gudang nuaing merpungu-pungu mernonang-nonang dan lain-lain. Gabi lupa kari itu. Alai neng marhita siya terpohon, bohado hita mengupayakan asa sude ngoluta gabi produktif ho Bartolomeo ni rohani debata gabi boy marguna ho Bartolomeo ni rohani debata jalai perbuy ni hapor syauta. Halak na mangula, halak na ditugaskan bekerja di pertibion, ikon mengupayakan songo dia pangulaw na dumenggan, itu tanggung jawab ni na porsea. Jadi dia pe, manang dia pe ibana ditugaskan, manang di dia pe ibana tinggal, termasuk songon si Joseph, dijabu ni halak na sotina dana do, na memperbudak ibana, alai sai diulai ibana do, na dumenggan, tanpa ikut dikomando, tanpa diperintah, tanpa diawasi, alai perbuih ni iman, perbuih ni hapor siauna diulah ni bana ulah na dumenggan. Asa saat tu nang di tonga-tonga ni huria mangula na dumenggan tanpa adong na mengawasi, alai memang betul-betul ala ni hapor siaun, ala ni panggilan untuk melaksanakan apa yang terbaik dok tugas nanai sudah hunat. Dapat tuluhon iko gabi pasu-pasu do hita di nahumalia kita dok di tonga-tonga ni pertibion. Nunga semula-hula ki di hataon jala ido hata na luar biasa na pinasahat ni debata tu na posona hu pasu-pasu ho asa gabi pasu-pasu ho di tonga-tonga ni pertibion. Na luar biasa pasu-pasu hinorhon ni si Joseph. Molotaida sian sudut ni hapor siaon sa sitong na si Potifar dang na porsia ibana tu debata.
Dang na Porsia, dang na dita debana, debatan si Jacob, dang na dita debana, debatan si Isak, dang na dita debana, debatan si Abraham. Alay gabi tarpasu-pasu debana, alan ni sahalak na poso ni debata, nasa makaburjuhon, mangulahon ho Bartolomeo ni Roha ni debata. Berdampak nguluna tuna humaliang. Molo sudi hitarama basongoni, ahado dampak ni nguluk tuna humaliang. Pasti do gabi pasu-pasu hita. Sian faktor lingkungan majolo taida. Tadok majolo di tetanggata, ahdo nang tabuan berkat dihita namar tetangga. Ahdo berkat dihita di namar saur. Ahdo berkat dihita di sudi parngunota, molo di dia pehita maringanan, termasuk molo di dia hita mangula-ulot. Natabuas sa sitong na menikmati, moro tu dia hita ditugaskan, adong hasil karya, na buhay taula, na gabi pasu-pasu, di dongata, na mauliak kita. Pasti luar biasa dampakna, manang pakurhon na, gabi pasu-pasu, bahkan gabi lasni rohay, di na humaliak kita, molo tutu, boy hita gabi pasu-pasu. Alay bohado asa pasu-pasu. Ikon na totong roho Bartolomeo ni Roha ni debata mangula. Jala siyan na sa roha patupa si patupota mangula silaw tay. Jala na totong marojahan di bagasan lomo ni Roha ni debata. Ido kamang akay nang asa tutu songon topik ni mingguta sa dariyon. Gabi pasu-pasu marhite panupahiyon ni debata. Debatana mangurupi hita, debatana mamasu-masu hita, debatana madongani hita, debatana margogoyok kita, sianido gabi pasu-pasu hita tunoh malia. Secara khusus tudong aku na naing dilantik gabi panitia pos pelayanan Goa, luar biasa terpuhon memotivasi akamang akainang. Tentu pasti banyak penderitaan, tantangan tadupi untuk melaksanakan tugas dan tanggung jawab sebagai panitia pos pelayanan. Alai Porsia mahita, tetap uduk sian lomoni rohani debata mangula-ulau ni pasti akan berhasil dan pasti akan berkembang jala gabi pasu-pasui di nahumaliang nang dihita. Jala marsitutu mahita mangula-ulau ni hobartu persuruan ni debatan na pinili ni debata kita secara khusus untuk panitia pos pelayanan untuk mengelola, untuk menjalankan, untuk melaksanakan tugas-tugas dan apa yang kita butuhkan dalam pelayanan itu akan pasti diberkati Tuhan. Songon pengalaman Yusuf nataida di Turpuk Sedarion. Luar biasa hata ni debata merguguyuk kita. Gabe sianido lam di dongani lam di ramoti debata jala di lehot di hita mabek kita lasro hatta songon si Joseph. Gabe terpasu-pasu ibana, bahkan gabe pasu-pasu bukan hanya di rumah Potifar, alai di sudi bangso Mesir jala nang sahat bangso Israel gabe pasu-pasu ibana. Ido natahirim jala ido nagabe sirimun yakana semangula di jolo nito hatta gabi pasu-pasu ibana di Portibion, gabi lasni roha di bana pabahena ni debata jala on nama ngulu na dumengkan siat debata di bagasan pernguluonna. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan di hatam nong sahat tuhami di bagasan minggu nami sedarion. Nama Juhami. Asa totok kami marojahan mangula ho Bartolomeo ni Roham nang pigudang tantangan paru kilon bahkan si taonon hugolus sami dina mangula ulaomu dina mangula lomo ni Roham ala idongani hodo hami di pargugui hodo hami songon na posom si Joseph sianido gabi terpasu-pasu na humaliang na pasu-pasu di tonga-tongani bagas di dia ibana mangulu. Ido nang harapan nami, pakirimon nami, gabi pasu-pasu hami, di dongan nami. Marhite na ulupamu hami, marsitutu mangulaw nami, marsitutu mangulaw tanggung jawab nami, tugas nami, di tonga-tonga ni Portibion. Laus tangya kono nami matuho, di sudi nang ruas ni Huriam,
Secara khusus di ruas ni huriam na kupabor hatami Victoria Nopia Boris Tanggang na pida tu GKI Nurdin tu o matotong madongani mangurupi ba nagabe ruas na burju na semakanguluhon hatam lausoni nang di ruas ni huriam dinanaing majalo padidion na badia tu tanggal 20 minggu nanaing ro ho matuhan na mangukap rohani na toras lau pasahaton tu ho marhiti padidion na badiai asa dohot na sida pernapuna di ngulu na sanlilingna di tonga-tonga ni harajaon losoni nang dia kaulaw na husakapi hami si patupau nami di tonga-tonga ni huriam saya ho mapatulusot tarlumubi di sakap di rencana di kegiatan ni akayan nakon nami na naing sidi homa Tuhan na mangaradi roha rohot pikiran na sida asa tutu gabilang matoras na sida matoras di hatam matoras nang dipangulaon ho Bartolomeo ni Roham tujuluan ni Arion di batama nami secara khusus di bagasan Sedarion pasaton nami dotuho nang akadongan nami na nang silantikon gabi panitia di pos pelayanan di namakubasi mangula do mangarade di pos pelayanan Goa. Homa Tuhan na marguguyhon na sida, alawa persay kami horo na majoja na mamilit na sida di ulaw ni. Ikokodo Tuhan na patauhon na sida, sabuhay dengan uli. O Bartolomeo ni Roham di padalan ni Huriam, secara khusus di pos pelayanan Goa. Di batama nami losoni pasaton nami dotuho nang akadongan nami na di bagasan persahiton. Homa Tuhan na mga liok kay pason, homa Tuhan na majama pamatang nasida, jalan mga liok gugu di nasida, sa maray pason nasida tujuluan nyari, tuina nami, nyonya si Matupang, bor si Manjunta, nyonya Banjarnahor, bor Manulang, nona parulian Pasaribu, nyonya Manurung, bor Sinurat, amang aha Manurung, nyonya Naibaho, bor Pasaribu, nyonya Stanggang, bor Utabarat, nyonya Gultom, bor Pardede, nyonya Saragi, bor Panjaitan, nyonya Storus, bor Panjaitan, nyonya Silaban boru papahan namang Tambunan, nyonya Silitonga boru Samosir, nyonya Simanukalit boru Tapubolon, inanami Perdita Dr. SR boru Siagian, amanami Insinyur MC Matupang, dohot nyonya Siahan boru Siagian. Doh mungkin gudang Tuhan na suagwar kami, natongon di bagasan parsahiton nuaing, sayhoma Tuhan na marguguyhon na sida. Basa-basam lehonomu tu nasida, mamasu-masu nasida, asabui tumibu marhay pasun nasida, terlumubi dia ka proses pengobatan na jinalo nasida, dalamu may Tuhan, lao mga lehon hahipason tu nasida di juluan ni Arion. Di batama nami losoni nang dia kadongan nami na marulang tahun di kelahiran, losoni na marulang tahun di pernikahan, sa totong do tu tangamu na badiay pasaton nami nasida, nunga di ramoti di dongani ho jala di jagai ho na sida na selaon nai. Tong do pos rohanami ikoko na majagai mga ramoti jala na mga leon kajang niumur di na sida. Asa marulupulup na sida marlas ni roha di na madalani hari-hari ni ngulu na pinasahapmu di na sida bi. Di batama nami losoni pasaton nami do to ho nang dia karuas ni Uriam na mamilihon siyan nabi na sabasaumi di na sida di tonga-tonga ni Uriam. Martaba-taba mapasupasum do tas ni Roham di nasida, tabaamu pacarian na tama di nasida, tujuluan ni Arion, asa selam di hilala nasida, gudang ni pasupasum, dohot as ni Roham na pinasahat mo di hami. Salhut na mahami Tuhan na ron maing di bagas joromo, pasupasum mo hami di akaulaw nami si ganupari, pasupasum mo nang akausahan ni ruas ni Huriam, pasupasum mo nang akayanako do poparan nami, asarap kami marlas ni roha makilalahon di sudi pasupasum na pinasahat mo di hami. Dohot ya kegiatan di tonga-tonga ni Huriam. Pasupasum mo mabelas roha nami, mabailam hutadahami, pangaram mo tiyo do padongan mo di hami, di tonga-tonga ni Huriam, nang dibagasa perngulun nami ganung marsada-sada. Urasi hami siyan nasadus sa pangalosyon nami, aso ng traba pasupaso na sa mo di hami. Di bagasan Kristus Jesus, tangihon jalaw lo mapangiduan namin. Amin. Tapuji Tuhan tamarhite desian nomor 750 ayat 1 na
di somata pasahat panupahion tu pos pelayanan goa di perdalanan ni pos pelayanan goa tu tikinaleng ro. Ilehon pos ni roha ni ganut tiki nampe si pataganggu hapor seaoni jamotok tok Tuhanmu menjaga olumi jauh balang siroha jaleleng olumi ibana hararan nina sauli Ari sari hon Jesus sudenari koti alasan panogun di Jesus Tuhan mi. Jehovah pandongani ina porseai ibana patuduhon nang sidalanani nang sagan uluk-uluk Lodi ujung naik ibana dodonganmu nuai nang sogoti Jehovah pangurupi disi ulaoni Dilehon pos nira aina nuktiki nang pedis pataganggu hapor seaoni jamotok tok Tuhanmu menjaga olumi Jehovah
sarihon Jesus sudena rikoti halason panogun ni Jesus Tuhan mi. Dia muamanami nanami umat ikina patu pauta pelantikan di panitia pos pelayanan HKBP Goa. Alani taparade marohata mari dihita sian nomor 120 sada ayat sada. Yesus Rajani Huria na porseana badia asu mawon sai sungguli marohaku mangihuton rajaku pargogoy mau tok-tok pargogoy mau tok-tok. Amwa kadongan sedario lantikum manasida gabe panitia di pos pelayanan HKBP Goa sesuai dohot program ni HKBP di Resort Sulawesi Selatan on alani tabegema surat keputusan taringot tu panitia pos pelayanan dohot pos pelayanan HKBP Goa pinasahat ma tu sekretaris. Salam. Surat keputusan nomor 003 garing SK garing D.17 garing R3 garing 8 garing 2023. Pendeta HKBP Huria Kristen Batak Protestan Resort Sulawesi Selatan Distrik 17 Indonesia bagian timur yang berkedudukan di Jalan Raja Wali nomor 14 Makassar menimbang perlu pengembangan pos pelayanan di wilayah Sulawesi Selatan mengingat aturan dan peraturan HKBP tahun 2022 setelah amandemen ketiga tentang pendirian pos pelayanan. Memperhatikan 1. Hasil keputusan rapat di pos pelayanan Goa tanggal 23 Juli 2023. 2. Hasil keputusan program kerja HKBP Resort Sulawesi Selatan tahun 2022 dan juga hasil rapat Huriah HKBP Makassar November tahun 2022. Memutuskan 1. Nama-nama yang tertulis dalam lampiran surat keputusan atau ketetapan ini menjadi panitia pos pelayanan Goa. 2. Melaksanakan tugas sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP tahun 2022 setelah amandemen ketiga untuk mempersiapkan segala sesuatu yang berhubungan dengan pos pelayanan. 3. Panitia pos pelayanan bertanggung jawab kepada pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan. Petikan, surat keputusan atau ketetapan ini akan disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Demikian surat keputusan ini dibuat dan apabila ada kekeliruan dalam membuat keputusan ini,
akan ditinjau kembali. Keputusan ini berlaku sejak ditetapkan di Makassar pada tanggal 13 Agustus 2023. Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan, Pendeta Rich Johnson Simamora MTH MM, ditandatangani dan distempel. Lampiran surat nomor 000-3-S-D-17-R-3-H1-8-2023. Susunan kepengurusan panitia pos pelayanan HKBP Kabupaten Goa, HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan. Penanggung jawab Pendeta Rich Johnson Simamora MTH MM. Penasehat Situa Per-M Sinaga J. Sinurat. Ketua MP Sibarani. Sekretaris Calon Situa MH Hasibuan. Wakil Sekretaris Calon Situa Nyonya Ede Girsang EFL Boru Sinaga. Bendahara Calon Situa Leo Silaban. Humas Daerah Patalasang dan Sekretarnya Tolopan Haris E. Lumban Tobing. Calon Situa Tolopan Haris E. Lumban Tobing. Area Batangkaluku sampai dengan Unhas dan Balang-Balang A. Sigalingging. Daerah Aspol Bakolu Poros Palangga Kabupaten Goa R. Aritonang. Area Minasaupa Pau-Pau Tun Abdul Razak dan Samata Amang Erwan D. Girsang. Area Pakato dan Malino Sansui El Sihite. Demikianlah surat keputusan daftar panitia pos pelayanan Kabupaten Goa. Hamuap kemanami dohot inanami nunga dibagi hamu surat keputusan penetapan muna gabe panitia pos pelayanan HKBP Goa. Nama nukun manuang jumulu di hamu. Naulo do hamu mangulahon do patuluson ulahon nong do sagihon jala diatur hotu hamu ho bartu na tino topon ni panitia pos pelayanan HKBP Goa molo no sadaro hamuna alusi hamu ma sian nasaro hamuna. Atong lau maburhati hamu tu ulaon ni panitia pos pelayanan HKBP Goa hujaha masian hata ni debata na tersurat di Sadakorin 15 ayat 50. Ope hamu akadong aku na hinaholongan marsi hohot jala sumuwa mahamu jala lam sumurung matotong di bagasan ulaon ni Tuhani ay di boto hamudo dang magopo halu jaun muna di bagasan Tuhani. Amin. Mangasahon na sinirohan ni debata ahu padita HKBP Resort Sulawesi Selatan. Paujakon hamu gabi panitia pos pelayanan HKBP Goa. Hobartu aturan do peraturan HKBP do persagi niya kaulaun na hobartu perdalanan ni pos pelayanan HKBP Goa. Mar hite-hite goar ni debata ama. Anakna Tuhan Yesus Kristus do todi porbadia saya dipergogoi diparsahalai jala diparbisuhi Tuhani mahamu lau patuluson ulau pajoni di tonga-tonga ni hurianai bain sangap di goarna. Amin. Martang yang mahita.
Tuhan debatama nami, tuhodo pasaton nami, aka ama nami na nami nang dilantik sedarion, gabi panitia pos pelayanan di HKBP Goa. Pos doroha nami marhite huasom, doho pangurupiyom, patawom muna sida mangulaw-ulaw ni, asa tuko marsangap marhite ulaw do pakobasyon na sida, gabi las ni roha nang di tonga-tonga ni huriyam. Say na sinoddangamu na sida aria do borngin, di na mangula-ulaon di tonga-tonga ni huriyami. Di bagasan Kristus Jesus, tangihon jalauloy mapangiduan na. Amen. Maredehita sa luhut na siyan bukwede nomor 672, los mula makamang do tamuinang, tu hudula muna, los jongjong mahita sa luhut na. Godang si tutu ulaonmu atong di pasahat Tuhan tatuho nang adong betiking marnalem batahe ngolumi di pengiruan toko sapatu pamai alani Tuhani somandoy rimbalos na tuho debatano marni danani ulami manang na adong parbuwe ni Tapasahat mapilian na tapapungunto do pani di batamat tangi yang mahi. Ali di batama namin na di banua gijang hodo haruruan ni salahut silelo na dengan doot na so libasan na magliutos. Upasatami masyan na nilun mi tuhami pilian nami toho. Say jala magabap na hutus di julong. Pasu-pasu mi jala ramoti. Aso para sa kami pilianon. Patigbulo na rajom di tonga-tonga ni hudiyam do di portibyon. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim. Asalam utadahami gudang ni si leon-leon mi tuhami. Asalam gagir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Say Roma Harajon, say South Malamoni Roham di Banotongon son na di Banuagitja. Lehon matuhami sidaro ng uluan siya pari. Say samadusan nami son panisan nami di dosa ni dongon na mardusa tuhami. Unak kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangalan. Pasu-pasu siyan Tuhan di batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama. Disondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim.
Godang si tutu ulaonmu atong di pasahat tuhat tuho dangadong petikim marna lembatahe ngolumi bahen tiruan atong sai patu pamai alani Tuhani somak kirim balos na tuho debatado marni danani ulami manang na adong parbueni hai lambok do soarani tuhatai Roma holas manang rohami sai tai ngotok tong hatani Tuhani mangarahon jol matu Tuhani sai patu pamai alani Tuhani somak kirim balos na tuho debatado marni danani ulami manang adong parbueni kiuri bawan mahatani Tuhani sai urupi na pogos na dangali asarotu Jesus Tuhatai sai patu pamai alani Tuhani somak kirim balos na diho debatado marni danani ulami manang na adong parbueni tutu ulaonmu atong di pasahat tuhat tuho nangadong betikim batahe ngolumi bahen tiruan toktok sai patu pamai alani Tuhani somak kirim balos na tuho debatado marni danani ulami manang nadong parbueni ay lambok do soarani Tuhatai Roma holas manang rohami sai tai ngotok tong hatani Tuhani mangarahon jol matu Tuhani sai patu pamai alani Tuhani somak kirim balos na tuho debatado marni danani ulami manang na adong parbueni disampaikan untuk pengumuman perempuan. Untuk ina perempuan kita tinggal dulu nang ya, kita mau latihan untuk ke Tamarunang. Kita latihan dulu nang ya untuk ke Tamarunang. Pengumuman perempuan. Terima kasih.